Croeso cynnes nôl I chi. Wel, ein gwestiwn ni prynawn yma yw Neil Rowlands, a mae sôn am y cylchgrawn digidol dwyieithog Parallel.cymru. Croeso ato ni, Neil. Diolch yn fawr. Nawr te, chi'n dathlu carreg filltir arbennig yn flwyddod y cylchgrawn yma, ond cyn bod ni'n sôn am hwnna, soniwch chi tan bach, beth yw Parallel.cymru i'r un sydd ddim yn gwybod e? Wrth gwrs, diolch yn fawr am y gwaharddiad. So, mae Parallel.cymru yn cylchgrawn digidol. Sefydlais I fe blwyddyn yn ôl. Y carreg milltir heddi mae wedi cyrraedd 100,000 o olygfeydd tudalen yn y blwyddyn cyntaf. So mae dros 1,000 o ddachlenwyr unigryw yr wythnos. So mae'n neud un o cyhoeddiadau Cymraeg mwy o poblogaidd. So mae'n unigryw mewn sawl ffordd. Mae'n eitha wahanol I cylchgronau traddodiol. So mae'n gael o unrhyw porygwe, o unrhyw ffon, tabled neu gliniadur unrhyw le yn y byd. Mae rhan fwy yn cynnwys yn ddeithiog, so yn parallel ochr yn ochr, Cymraeg a Saesneg, neu rai ethiclau yn Cymraeg ar y top ac wedyn fersiwn deithiog dan dy fe, really. Dydw I ddim yn sgwennu ethiclau fy hunain, dwi'n gofyn pobl arall I cyfrannu, felly mae perspective person cyntaf. So pobl fel y DJ Hugh Stevens yn sgwennu am ei bywyd, awduron fel Maired Lewis, Gwyn Griffiths, Ellen Meek, wedi siarad am siwrd a pam maen nhw wedi sgwennu eich llyfrau, ac mae lot o pobl yn sgwennu yn y Gymraeg mewn tro cyntaf, dwi wedi cyhoeddi nhw hefyd, really. Felly, mae'n gylchgrawn cyfan te, achos mae'n dipyn o newyddion, dipyn o lenyddiaeth, barn pobl wahanol. Felly, mae'n gylchgrawn cyfan, ond bod e gyd ar-lein yn hytrach nag o'n blaenau ni ar ddarn o bapur. Ie, yn sicr, ie. So, dyn ni'n gallu dangos un ethical. Dyn ni'n cael gweld fel mae fe'n gweithio. So, ar y tudalen flaen, mae Prynhawn Williams wedi cyhoeddi llyfr Cymraeg yn y gweithle, sy'n rhoi cyngor siwrd I ddefnyddio iaith yn y gweithle. So, mae y fersiwn Cymraeg yn gyntaf. Ac wedyn, dan dy fe, mae y fersiwn deithiog. Yn parallel. So mae'n adnodd gret mewn ffordd os ych chi'n ddysgwr de, achos ych chi'n cler edrych nôl ymlaen. A'n ambell I dudalen, chi'n cynnwys sain hefyd, chi'n darllen. Mae gwyddrolwr enw Hugh Rowlands yn adroddiad llawer ethiclau. Felly mae pobl yn gallu gwrando a darllen ar yr un pryd. So dydy Parallel.cymru ddim I ddysgwyr yn unig achos mae cynnwys yn unigryw. Mae lot o bobl dramor, miloedd o bobl yn Lloegr a dramor, mwyn darllen yn y Gymraeg, ond dydy ddim lot o cyfleusterau amdanyn nhw. Mae lot o bobl iaith cyntaf neu cael ei addysg yn y Gymraeg. Mae nhw'n colli hyder ar ôl cwpl o addysg. And dwi wedi siarad â lot o bobl dros y flwyddyn diwethaf. Mae lot o bobl iaith cyntaf dydw ddim yn teimlo cyfforddus gyda darllen Cymraeg ar safon uchel. Mae un o pethau sy'n ffantastig am y iaith am y cymaint o lyfrau a chlenyddiaeth, ond am rai pobl fel fi, mae'n just tipyn bach anodd I ddeall, really. So, nes I feddwl, should allwn ni gallu helpu pobl darllen mwy o Gymraeg a ponti nhw I mewn I byw ei bywyd trwy Cymraeg, a nes I feddwl, wel, cyhoeddi ochr yn ochr yn gallu bod helpgar. Achos fel o ti'n gweud, mae ar gael unrhyw le yn y byd. Yn rili. Allwch chi ddangos I ni tyn bach mwy o beth sydd ar y wefan I gyd de? Wrth gwrs. So, mae y menu ar y top, ac am bobl sy'n moyn darllen y menu yn Saesneg, maen nhw'n gallu just switcho yna. Mae ethiclau cael eu trafn gan y safon o'r iaith. Esbaniol. Chi wedi gwneud pethau'n Sbaeneg hefyd. Dydw ddim yn siarad Sbaeneg fy hunain, ond mae wladfa, mae pobl yn siarad Sbaeneg. Dydw ddim yn siarad Saesneg, ond maen nhw'n dysgu Cymraeg, so nes I feddwl bydd yn helpgar. Os ydych chi bobl o'r wladfa yn darllen ac yn cyfrannu? Mae lot o bobl yn darllen ynddo fe, ac dwi wedi cyhoeddi lot o ethiclau gan pobl ynddo fe. So, os dyn ni'n just mynd draw fyna. Mae ni, ysgol y cwm, y wladfa, pa sgwnia? So, cylchlythyr o ysgol y cwm. A bydd un o disgyblion yn creu fersiwn Sbaeneg, felly bydd e'n tair eithriog wedyn, Sbaeneg, Cymraeg a Saesneg. Felly beth yw'r weledigaeth de? Chi wedi gwneud blwyddyn nawr, 100,000 o bobl edrych arno fe. Beth sy'n ysad e?
ar ran y wefan yma? Ie, so dros y blwyddyn cyntaf nes i canolbwyntio a roi lot o cynnwys arno fe. So dwi ddim yn tynnu y cynnwys mas, mae'n aros o-lein. Mae'n cael ei trafod gan y registriaeth ffurfiol, llenyddol ac wedyn adnoddau. Nawr dwi'n canolbwyntio a helpu mwy o pobl gwybod amdano am y cylchgrawn. Felly codi ac ehangu y cynulleidfa. Os oes bobl yn gwrando arno ni Prynhawn ac yn teimlo falle fydden nhw'n licio cyfrannu, oes croeso i unrhyw un i gyfrannu'r cylchgrawn sy'n maen nhw'n gwneud? Diolch am y cwestiwn. So dwi wedi coeddi lot o ethyglau gan pobl sydd yn sgwennu am y tro cyntaf. Mae wedi bod dros 100 o cyfranwyr yn y flwyddyn cyntaf. So dwi'n wastad yn chwilio am unrhyw un i siarad am ei profiad o ddefnyddio iaith. So gyfeiriad e-bost fi yw parallel.cymru@gmail.com. Mae a gael ar y gwaelod o pob ethigol. Os oes unrhyw syniadau neu cyfraniadau gyda chi, jyst croeso i cysylltu, really. Ffantastig, ie. Os ych chi eisiau'r wybodaeth na eto gyda llaw, cysylltwch â ni fan hyn ac mi wnawn ni drosglwyddo'r wybodaeth i chi. Wel, penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Diolch yn fawr. Ymlaen at y nesaf nawr, pob dymuniad da. Diolch.